message aux forces de l'ordre. Tout ce peuple est sorti pour les libérer en premier. Et c'est ça qui me fait de la peine quand je les vois tabasser nos étudiants, nos enfants, nos cadres, la lumière de cette Algérie. Je les vois les tabasser parce qu'ils ont reçu l'ordre de les tabasser, alors que c'est illégal ce qu'ils font. On ne peut pas réprimer une marche pacifique. On ne peut pas enlever à un citoyen algérien un droit qui est dans la constitution du régime, dictatorial. C'est ce même régime qui a dit que المسيرات حق دستوري. يخرجوا الطلبة باش يخرجوا باش يمشوا et on les réprime, mais l'intelligence de ces étudiants a dépassé l'obscurantisme de ce régime qui refuse de sortir du trou pour voir cette lumière que lui apporte le peuple. La 107e marche du vendredi, je dirais que nous la dédions surtout à l'Arbi Ben Mehdi. C'est l'anniversaire de son assassinat. Je la dédie à Ali Boumeljedid. Le 23, ce sera l'anniversaire de son assassinat. Macron vient de reconnaître que Ali Boumeljedid a été torturé et assassiné par l'armée française. Le même jour, Samir Dernouni raconte qu'il a été torturé par les services de sécurité, par Mokhabarat. Donc, où sommes-nous? Où sommes-nous de 62 à aujourd'hui? Qu'est-ce qui a changé en Algérie? Qu'est-ce qui a changé? C'est la tête تاع المستعمر. خرج القوري خلى ولادو هنا راهم يديروا فينا الباطل. Dites-moi une seule période. شكون يتفكر une seule période de l'Algérie indépendante entre parenthèses وين الجزائري دخل دارو ورقد بلا الخوف. يا اما خايف من لا سيكوريتي ميليتير تاع بومدين، يا اما خايف من لا كوربسيون تاع شادلي، يا اما خايف من الظلم والطغيان تاع لا ديسيني نوار تاع التيروريزم tout ce qui s'est passé. ومن بعد يجي بوتفليقه يجيب لنا لا بي دي براف à sa manière كيما قالوها له. Il transforme le contrat de Rome, il le récupère pour lui, il يجيب une fausse réconciliation et il menace les généraux avec des dossiers qu'il a contre eux. On بعد بوتفليقه يطيحوا الشعب يجوا le même système, ils choisissent quelqu'un pour lui succéder. Nous sommes dans la continuité du système. La seule chose que nous avons gagnée, c'est que les révolutions en Algérie depuis l'indépendance, en Kabylie en 63, Smiyouli Hussein Ahmed, le FFS, Youli pour dénoncer le coup d'État, pour dénoncer l'armée des frontières. Il a créé un parti d'opposition qui s'appelle le FFS. Pas un appareil à offrir au pouvoir contre un quota électoral. Il a créé ce FFS qui est une organisation politique pour instaurer une véritable démocratie. يرفض السلاح ماشي contre الشعب، يرفض السلاح contre اللي يسكشمن دي كانون، يسكشمن السلاح دي جديدن. الوغ كي دير عمي الخضر الله يرحمه كنا رافدين على كتافنا دي فيزي غويي، كنا نخافوا لو كان نقرصوا الرصاصه تولي علينا. هنيك كشمن سي الحدود بود السلاح يتفرق في لي كانون كشمن دال الجزائر. دونك كاسكو سأل من المي انسس ما فنش البطل كندير المزيان 22 فيفري كندير المزيان. سعنا انسترومون سي لا تكنولوجي، سعنا انسترومون غير لا تكنولوجي كتستخدم من لي جون باش تدروشنا هاد مخلل هاد خلخلن لي المزيان شاورن غران التاريخ. ils ont fait un pont يا رعبان كريم حسنيت حمد بورقعه ils ont fait un pont يا رمجو هذاكي لو كذا راشا قد يكرن راش قد كان فينا المسقى نسعاير كازن فكانتو درت نسنا في سمورت امشي كاغد صحن انشتاق امشي كاغد صحن وكذا كاغي حكمن امشي وكا هاكي موثن المصريين مي كا هاكي موثن باش وكذا كتيغلثن. Il y a un déséquilibre quelque part. Ils ont décidé يديروا التصحيح الثوري. Le véritable تصحيح الثوري il a été fait le 22 février 2019. دونك المصريين كيكرنت باش دينين اي غير نتكتو درتنا فرنسا اي غير ميدن بوين ديبلوم تفعل الخدمه اما ولا لنا زنزن كلش باش نخدم فرنسا اي غير تغيمي غير هذه ثمرت الخير مساكي اي غير تغيمي غير هذه ثمرت ندات تقرب شطح الزريعه تكر الجنه اي غير تغيمي غير هذه ثمرت ندار الحوغ سور لا بلو غروند ناب دو او موند اي غير تغيمي غير هذه ثمرت قطيش اي غير تروح تسقس فغي رومي هذا حد السر ذا الحوال رومي الوغ كذا رومي يا رندي الحاله ياكي ذا رومي décidé. Donc la révolution, cette révolution
يساد يوان يساد يتكمل لو ميم سيستيم خاطر زوج ما كان يفدل لو سيستيم سي لو ميم اش مكور يفدل بون لا جوستيس بون لادمينستراسيون بون لا بوليس بون سون اتراك بون كلش دونك كرد تورا لا ديرنيير تروفاي وكي سي ديستيني à la diaspora ما تخافوش يتمثلنا غيقلنا دي ليترونجي عقل غزا ما كسنا ولا ناسيوناليتي ما كسنا ولا ناسيوناليتي عقل غزا د الكر باسكو vous êtes plus algériens que tous ceux qui ont commandé vous êtes plus algériens que tous ceux qui ont spolier ce pays. Vous êtes plus algériens que ceux qui ont tué les Algériens. Oui, vous êtes nos frères. Vous êtes la nationalité. La nationalité, c'est donc il crée un projet de loi باش نحو الجنسية اللي زاد بها واللي اكتسبها يا ماشي تاعك أو الجزائر ماشي تاعك والجنسية ماشي انت عطيتها لي دونك مزبلة التاريخ تسنى تيمغور. La poubelle de l'histoire est en train de grandir. Moi je lance un appel à ceux اللي مازال ترى كاد يستخدم لنا فراس الجايد أيها المغرر بهم. Il est temps de صب مال الشعب. Il est temps de تملك الشعب باسكو الشعب ياود نفغلوا نحرر الجزائر بما فيها انتم يقدانوك السيستم هاد القرن فوق داري فردن باش نحرر الجزائر مقرص اخسر في ذاك امين يبغى امين يوجين الجزائر كاين سول شوز كو دوموند لو بوبل هذيك الشمال كوميساريو يتسقوا ذهرا هذيك الشمال واخا من الشرع يتسقوا ذهرا هذيك الشمال ادمينستراسيون ماشي التليفون انترفنيت كان الوالي كيخدم في الاول ماشي يخدم في مانيس الوالي شافتو دايره ولا شنو نسعى des responsables qui utilisent leur pouvoir contre le peuple pas pour le peuple. Il est temps que ça s'arrête.